Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, ntawm no yog kuv daim liaj yom. Ces hnub no yog vas thib 7 lub 10 hli ntuj na, 2021. Kuv thiab kuv me thiab kuv tus wb peb tuaj hlais ib qho nplej coj mus ua mov nplej tshiab na. Coj mus ua mov nplej tshiab noj txhom rau xyoo tshiab no na. Ces yuav tau hu cov neeg laus kws lawv tau mus pem Suav yom, lawv mus ev ntses tau ntuav pob ntoo ces tau tuaj hlais ib qho no hu kuv phob thiab kuv phob lawv cov yawg cov kws niam ntxawm txiv ntxawm es ua neej es lawv hais ua neej tsis kawg na, es tau xiam mus lawm. Ces hnub no ces peb tuaj hlais, peb peb leeg tuaj hlais ib qho nplej coj ua mov nplej tshiab na. Kuv daim liaj no ces nws muaj laij ces qhov dav ces dav pab mas li yog thaj tsam li yog yeej muaj ces yeej peb lub luag nplej na, peb lub luag liaj. Nws muaj ib lub luag kiag ntawm no, ib lub nyob lub nrab nrab, ib lub nyob puag tom theem qe. Twb muaj laij ces kuj ib hais taj thiab, tiam sis mas nws yog liaj dav nkaus. Peb mus hlais puag nrad, hlais deb tiag na. Coj nej los saib cov liaj no ces yog kuv daim tiag tiag li os, kuv daim tiag tiag, kuv daim liaj. Tab sis tsis muaj txoj hmoo, kuv phob xiam ces kuv phob xiam kuv ces li yus haj los xyoo no ces kuv ib leeg kuv thiab kuv tus noob xais wb ua. No ces yeej kuv thiab kuv niag noob xais wb daim, tab sis hnub no kuv niag noob xais nws tsis tuaj yom, nws muaj hauj lwm cas pes no. Ces no kuv me thiab kuv tus wb thiab peb tuaj, peb tuaj hlais nplej. Nplej kuj tsis zoo thiab yom, ib yam tias peb ces ua nplej nplaum na, los ua nplej nplaum tias txog qhov tias xyoo no yuav tau muaj muag, yuav muaj phem, muaj phem yuav ub yuav no mob, yuav khoom vaj khoom tsev rov qab yuav los pab pum yus lub neej, yuav los kho, yuav muab nplej no muag tau me ntsis me ntsis nyiaj coj los siv hauv yus lub neej. Ces kawm kawm tag los yeej los liaj teb xwb ces tu siab sim neej kuv. Thov zam txim ntau, kuv ces tsis pom kev xav dab tsi kuv. Tib qho kws kuv ua liaj teb, ib qho tuaj los nkaus hab tseem xav yuav poj niam, tab sis mas nkaus no zoo li sib tham, ib yam tias ua nkauj nraug tsis zoo sib tham ntev, tham ntev zoo li lawv xav muaj tus tshiab, lawv ntsia yus neej txom txom nyem. Ces nej twg ho txaus siab hlub los kuj comment tuaj. Tsis xav yuav poj niam kawg na, tam sim no kuv pom qab cas ne, dhau qhov no ces me nyuam ntsuag tab sis mas ib yam li hais kuv tu siab kawg na, neeg me nyuam ntsuag no. Txiv tuag tshuav kuv thiab kuv me peb sawv daws. Tej no ces yog kuv thiab kuv noob xais ua nkaus sab tiag tiag, xuaj ua liaj. Kuv cov phooj ywg lawv los kuj tuaj nrog kuv ua tau ob xyoos peb xyoos, thaum kws peb tseem kawm ke yom, kuj coj lawv tuaj ncig ncig tuaj nrog kuv pab kuv ua daim liaj no. Peb yuav mus hlais puag nram tus ub no, tus ntua kua mov dawb na, liab liab na. Sawv daws los pab caum mus seb, peb hlais no seb ho yuav ntaus laib pes tsawg nab na. Mos mos cov pav tshuaj ni, tshuaj covid na, kawm cov phab nyaj tshiab no, mob cov pav kawg. Nplej ces rev tsis ntev na cov phooj ywg na, nplej ces tsis zoo nkauj na, nplej no. Nws ua tej rev zoo no yom, tej rev nws luv luv tas zog. Tej rev no, nws ua rev luv luv na, rev luv na. Tus no ces yog cov nplej, peb cov nplej no ces yog rev luv luv. Coj nej los saib na, yog yus tau tsis yog tso phwj kuv, tab sis yus tso phwj kuv tias xyoo no yus ua nplej nplaum, lwm xyoo yus ua nplej txuas seb nws txawv deb npaum cas yom. Yog tias nplej nplaum nws tau phom dua lawm ces thiab yog nplej nplaum nws zoo dua ces ntshe yuav cog nplej nplaum tag tas li tas li. Thiab nplej nplaum los qhov tseeb tiag nws muaj neeg yeej yuav dua thiab yom, ntawm dab no thu la kis na, dab no kas tas laj no nplej nplaum lawv yeej yuav dua na. Tab sis nws muaj peb qhov, ib co nplej nplaum mas nws ntev zog no, cov nplej nplaum nws ntev zog no tab sis lawv tsis xav yuav, lawv yuav cov nplej nplaum luv yam cov peb cog no. Ces yus muaj paub mais ces thiaj cog cov no, xav tias noj tsis tag no ces haj muag thiab, tau nyiaj nyiaj yuav ntsia yuav peeb no noj. No ces cov nplej no ces, cov nplej ces kav tias thaj tsam li yog plaub tsib hnub ntxiv ces hlais li na. Kav tias plaub tsib hnub ntxiv hlais ces kuv mam li rov qab thaij dua rov qab coj pub rau peb cov neeg saum huab saum cua tau saib os. Ntawm no ces hlais ces tso thaum hlais kiag ces kuv mam li rov qab tso dua seb peb ho pauv laib zog thiab puas muaj neeg tuaj pauv zog thiab nrog peb hlais thiab puas tsawg leej kuv mam li qhia nej paub tom qab na, mam muab tso saum huab saum cua peb sawv daws tau saib na. Nyiaj ces no thiab thov zam txim ntau na, no ces rho xov tooj thaij nkaus xwb ces yeej thaij tag ces koj tso tag ces koj yeej rov qab lwv xwb yom. Li ntawd na, ib pliag seb li cas kuv mam rov qab tso dua na. No kuv me na, kuv me, peb hlais qhov no coj mus ua hmov nplej tshiab na. No kuv niam na. Hnub no kuv coj kuv tus tub tus ntxhais peb tuaj hlais ib qho nplej coj pem noj mus nplej tshiab, ib tsoom ntsuag qhov ntsuag. Tu siab plaws lub nrag ua viam ntsuag kuv phob ces kuv phob xiam, tsis muaj kuv phob, txhua txhua xyoo ces muaj kuv phob, tu siab plaws. Saib seb tuaj nrog peb hlais thiab saib tias peb cov nplej, cov nplej zoo li cas, zoo li cas no peb lub neej txom nyem zoo li cas thiab ib tsoom phooj ywg. Kuv me mas tu tu siab li, kuv me hais ib pliag nws quaj. Tsis niaj tsis xyoo muaj kuv phob yom, muaj kuv phob nrog kuv me, xyoo no ces los rau ob xyoo no kuv phob xiam ces tsis muaj kuv phob. Ces wb los wb nyuam qhuav los xyoo no ces yus yeej nyob pem tsev kawm ces zoo nkaus yus yeej tsis pom qab cas, yus tsis nyob rau kev kawm ces yeej nyuaj siab tag zog na. Hnub no ces kuv me thiaj coj peb tuaj hlais ib qho nplej no coj mus ua nplej tshiab hu kuv phob los nrog peb noj na. Tu siab li. Ib txwm thaum peb muaj peb phob nyob ces peb yeej tsis ua li na, tab sis txoj hmoo tsis muaj. Thaum peb phob nyob peb puab peb yawm puab tsev noj ces peb yeej tsis ua li, peb yeej tsis tau ua dab tsi hauv peb lub vaj lub tsev li, peb phob ntaim peb pais ces tau kuj tsis muaj zej tsis muaj zos noj ces tu siab tag zog na cov phooj ywg na. Thiaj li ua ib siab rau noj xwb los. Thov nej hlub hlub kuv me thiab, hlub hlub kuv me, hlub hlub peb tsev neeg thiab, cov phooj ywg saum huab saum cua. Txhob hais tias kuj tsis tu siab thiab tab sis yog hais lawm ces tu tu siab kawg na. Hais rau Nyaj Ntxawm os, Nyaj Lig os, Nyaj Yeeb os, Los Paj Txoov os, Chav Thej os, Chav Mab os, Laj Pov os, Nyaj Vab mej sawv dlawg tim ko, Los Chav Thej mej sawv dlawg tim ko. Peb txom txom nyem, kuv me tsis muaj neeg tuaj pab kuv me, peb tuaj ces nyuaj siab kawg na. Leej twg ho pom txog los pab pab hlub wb thiab kuv me peb thiab os. Tab sis mas tej qaib tej npua twb tuag awm tag ces ntshe noj ces ntshe lam mus yuav ib tug qaib coj ntuav pob ntoo rau nws noj xwb peb ces ces lam noj mov qhuav xwb peb. Ces li ntawd tsoom phooj tsoom ywg, xav no seb ib pliag peb coj qhov nplej mus ntaus cas thiab tau li cas kuv mam ho thaij, mam ho tso dua peb saib yom. Ces tu siab kawg na. Hlais tau no ces muab sau coj los ces kuj ntaus ib teg ib teg ib teg no na. Ntaus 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 no kom tau cov nplej no yom. Kuv yog tus sab laug ces kuv me nplawm na. Muab nplawm daim txiag na. Kuv tus wb nws hlais nplej los. Nplej tsawg nkauj na, cov phooj ywg. Nplej zoo no. Tsis tau siav zoo thiab. Tau siav zoo tab sis mas tsis muaj hauj lwm lam tuaj kov peb. Tuaj kov kov, nqes mus nplej tshiab dhau ces xav pawj xeem tau ces tuaj. Yog cov nplej nws tsis zoo nkauj, thaij kom tau tuaj tib. Yog tias cov liaj no yog, me thaj tsam peb cov liaj yog ua tau no tau pes tsawg na yom? 100 tej xyoo zoo, tej xyoo zoo laib 100, tej zaum tsis zoo kuj laib 90 tawm. Nplawm tas, nplawm tas ces zoo no na. Ua ntej tshuav npluag nkaus xwb na cov phooj ywg, tshuav npluag, tshuav npluag nkaus. No tsis tau siav zoo, kuv me tes nws tsis tau siav zoo zoo no. Yog siav zoo mas nws tsis tsham muaj npluag. Tab sis yam kws yus maj dhau, tsam peb hnub. Kuv me tes nplej siav siav nws tsis qab mus nplej tshiab, ces tuaj noj thaum mas tsis nyoos ua kua thiab muab qhov qab raug. Ces li no lawm xwb na cov phooj ywg. Hnub no ces tuaj nplawm, tuaj ntaus nplej tuaj mus nplej tshiab no ib hnub na. Ces mam nrog nej sib ntsib dua na. Caum caum peb mus seb yuav zoo li cas na. Kuv lub neej nyob toj siab.